Photoshop тілін қалай ауыстырады? Ол үшін Photoshop-қа кіреміз. Яғни бұл KS6. Кіргеннен кейін Edit басамыз. Сосын Preferences. Содан кейін Interface деген қарамыз. Сосын мәжді English-ті Russian деген қоямыз. Окей дейміз. Сосын өзгер қайтынан қосқан кезде KS6 осы шығады. 2018 Photoshop-ты қалай жасайды. Бұнда да Edit деген қарамыз. Ең астына түсіреміз. Тағына Preferences деген қарамыз. Interface мұнда да. Яғни екеуі бірдей English дегенде Russian деген қоямыз. Окей деп басамыз. Сосын шығып тастаймыз да қайтадан кіреміз. Сол кезде орысша болады. Көріп тұрасыз да орысша.